Сунтаарга бокса сайдыбыта 65 сылын бэлиэтээн Игорь Максимов уонна Владимир Коротов Сунтаар боксатын туһунан кинигэ таһааран сүрэхтээтилэр. Быйыл да боксаҕа ситиһии элбэх, аҥардас Михаил Варламов Азия бастыҥ боксерунан ааттанна. Ол туһунан биир идэлээхпит Тускулана Горохова-Кабельянова сюжетыгар көрүҥ. Сунтаар боксердара рингэҕэ күннэтэ дьарыктаналлар. Тренер Константин Игнатьев бокс диэтин кытта ыччаттар илиилэринэн охсубутунан күөн көрсүбүтүнэн бараллар. Билигин Сунтаарга түөрт бокса тренерэ баарыттан иккитэ Элгээйи ааттаах боксаҕа уһуйааччы Май Павлов иитиллээччилэрэ. Быйыл Азия бастыҥ боксерунан ааттаммыт Михаил Варламов эмиэ кини үөрэнээччитэ. Уонна Игорь Ефимов республикаҕа бастыҥ тренер аатын сүктэ. Манна биһиэхэ буоллаҕына үчүгэй успехтаах уолаттар бааллар. Улахан түһүлгэ Михаил Варламов ити телевизорга вызов севера көрдүбүт. Онно уолбут ырыа дьан, уолаттарбыт ыалдьаллар бэйэлэрэ. Инньэ гынан уол кыайыыны хотууну ылла. Өссө үрдүк ситиһиини баҕарабыт биһиги. Бокса ыччаттара ситиһиилэрин киэн тутта маннык кэпсииллэр. Быһылга буоллаҕынан Дальний Востокка иккистээбитим, уонна Первенство России барыгыттан кэлбитим. Это бокс уола бастан туран дисциплина, дисциплина үөрэтэн. Үб сыллаахта ДФО барадьотум, үс месте болбутум. Онна быйыл Читаа барадьотум. Бокса спорт көрүҥүн ис дьиҥин билиэххин баҕардаххына хайаан даҕаны рингаҕа биир түһүмэҕэр кыттыаххын наада. Оччоҕо эрэ ис хорутуулаахтык иһин-таһын билиэххин сөп диэн бэртээхэй этии баар. Ол курдук оттон бу маны кэпсиир уонна Һунтаарга бокса төрүттэммитэ 65 сылынан бэртээхэй кинигэ таҕыста. Бокса буолла да Сиэйэ нэһилиэгэ. Бастыҥ бокса иитиллээччилэрдээх Май Павлов. Боксер кыргыттары аан дойдуга таһаарбыт Анатолий Афанасьев, онтон да атын бокса арылхай онобулун кэпсиир бэртээхэй кинигэни Игорь Максимов уонна Владислав Коротов таһаардылар. Олимпийскай спорт көрүҥнэрэ хайдарыгар энтузиаст үлэһиттэр наадаларын дьахнаан. Это үчүгэй билбэттэн дьоннорбут олох атын дьоннор кэлэннэр көрөннөр кинигэни билэннэр хаҥа билэннэр үөрдүлэр-көттүлэр. Кинигэ биһирэмигэр боксаны өрө тутааччылар, ыччаттар бэрт тоҕуһуоннаах Дьаакып Баһылайап кэлэн астынаһан аатын этиннэ. Үксэ манна мин бэйэм туспунан элбэх баһарабыта. Урукку курдук өссө кустовой күрэхтэһиилэр тэрийэллэрэ буоллар диибин. Ити олортон инни туох тахсыахтара буолар. Инники. Хас биирдии спорт көрүҥэ туспа кэпсэллээх. Бу маннык кинигэ буолан тахсан, буолбуту баары үйэтитэр. Тускуана Горохова, Кабельяна Дамисергеев, Сунтаар.